Muy buenas tardes, ¿cómo están? Pues miren, aquí en este bonito día, acaba de llover, acaba de parar de llover, llovió toda la noche. Les quiero enseñar cómo están mis plantas después de esta lluvia. Hello everybody, good afternoon. It stopped raining already. I want to show you how my plants look after this little rain. They really love it. Look at this. This is my harvest from the seeds that I planted back in January from the Dollar General and the Dollar Tree store that I bought. Estas son las semillas que germinaron, que compré en la tienda del dólar. Ya las plantamos en estos cajones. We planted in these wood boxes that my husband built, and I want to show you how my plants are right now today. Quiero enseñarles cómo está mi jardín ahorita. It's a little bit windy. Está algo con aire. So here they are. I just want to show you how my garden looks right now. Quiero enseñar cómo mi jardín está ahorita después de la lluvia. Qué bello está. Miren, aquí tengo rabanitos, chícharos, betabel, unas planté cempasúchil, ahí están saliendo. These are my red radish, white radish, and my peas. Okay, look how beautiful. And I planted some marigolds. You can see right here. Aquí planté las cempasúchiles, pura semillita, y ahí van saliendo. My marigolds are coming out too. So this is my backyard. Es la parte de atrás. I still have some tangerines there. Todavía tengo algo de mangarinas. Este es un árbol dwarf, que es un árbol chaparro, que no crece ya más de allí, nomás da muchita fruta. This is a dwarf tangerine. We've had this for 27 years. Ya lo tenemos desde hace 27 años. And look, and these strawberry pots. I did put some strawberries, but mainly I put some flowers. And now, look, they're already germinated. They're coming out. Aquí en estas plantero de fresa, planté unas y que otra fresa, pero lo que planté más fue semilla de flores. So ya miren, las semillitas ya están germinando, diferentes tipos. Ya verán cuando estén floreando. This is a different type of flower, so they're coming out. See? So, and what I did with these in the middle, I drill a hole and I put this wrought iron in the middle all the way down. All the way down to the pot down there, because it gets so windy, so it will not, you know, tear it down. Aquí en estas maceta de lo que hice, que le hice agujero en medio y le puse un fierro, miren, este fierro aquí, y lo metí en medio para cuando haya aire no tumbe los planteros, y lo metí hasta abajo. Esa maceta negra que ven ahí, la llené de tierra y hasta abajo está el fierro. Así no, aunque haga mucho viento, no lo va a tumbar. So that way, if it's a lot, there's a lot of wind, it won't tear it down. And then this is another planter right here. And right here I have the tomatoes. Aquí tengo otro plantero, que ven. Y aquí tengo
jitomates. Un jitomate grande que se llama beef. We planted the big beef tomatoes. And I planted seeds of Roma tomatoes. And let me show you how they're, the seedlings. I just put them about a week ago. And look. They have sprouted already and they're coming out. Aquí puse semilla de Roma, del jitomate Roma, ya está saliendo. And I put more radishes. And we put onions, as you see. Estas son las cebollas, también pusimos. Ahí se ven los palitos, esos blancos, verdes. As you see all the onions. And I put some cosmos and sunflowers. También puse girasoles y amapolas de flores para que los atraigan a las abejas y polinicen la verdura. So I put flowers so they could bring the bees. We need bees in our vegetable garden. And then over here, this is pineapple. I've had this for 3 years already. And I planted some chili seeds and they're sprouting. Different kinds, guajillo, bell pepper, Anaheim. They're sprouting right there. Aquí planté semilla de chile guajillo, chile campana y Anaheim. And then I have a sweet potato right there. También tengo aquí un camote, una planta de camote. And this area right here, esta es la área donde salen todo el tomate milpero, tomatillo milpero. This is the area where all my tomatillo comes out. Since we planted it about 6 years ago. And ever since then, it comes out. And then I want to show you, quiero enseñarle la parte donde my husband did this. Look, he like a little trellis for, I have a rose bush, climbing rose bush. It's a red one. So he did this so this could climb over. So it could look nice. Mi esposo construyó esto para mi rosal. Ahí está un rosal. Es un rojo. Es de guía. Y hizo esto para que se vaya para arriba. Y ahí se vea bonito. And then in these blue pens right here, it's all my compost. All the I come and toss all the kitchen scraps from my for the compost for my garden, for my plants. Aquí pongo todo lo que es lo que me sobra de mi cocina. Aquí venimos y los echamos en estos botes. As you see right there. Okay. Todavía me falta ponerle más tierra. Aquí. This is my compost. I still have to put more soil in there, but this is like, it's a half. And then I have another one over here that I've started. Acá tengo otro bote para composta. Como ven, aquí. Aquí tenemos, our cucumbers right here. Aquí tenemos los pepinos y zucchinis, calabacitas. And I believe we planted some more radish and carrots. Y plantamos también zanahorias aquí. Esta es otra caja que hizo mi esposo.
Okay, it's right here. And I have more zucchini here and some flowers, and I put some seeds in here too, more flowers. Okay, and then aquí puse más semilla de flores y calabacita en aquel azul ahí. Y puse muchas semillas de flor aquí. Y como ven, ahí están saliendo todas las semillas. All my seedlings, look, our flower seeds are coming out already or germinating. Y esta área de aquí, aquí puse muchas zinnias, amapolas, vale de San José. Y miren, ahí van saliendo todas las semillitas, todo lo eché aquí. I put a lot of seeds of zinnias, cosmos, and what was the other one? And sunflowers that I put a lot of seeds and they're already germinating. All this. Here's my irises. Estas son mis iris. They're different colors. And I have amaryllis. And I don't know what's the name. I think this is bird of paradise. Este es el la planta de paraíso. Y allá se plantó melón y sandía. And we put some melon and cantaloupe over there. I mean watermelon and cantaloupe. Allá se plantó. Can't wait to see all my cantaloupes and watermelons. This is my bananas. Estos son mis plátanos. I still have more seeds that I have to plant. Look, these are the different chilies that I planted here. Guajillo, bell pepper, and Anaheim. Estas son todavía más semillas de chiles que planté. Miren cómo están saliendo de guajillo, de chile campana, chile Anaheim, chile de árbol. And then I have the long red hot peppers. Todo esto son puros chiles. And todavía me falta poner eso. These are all my amarillis. Estos son las amarillis que tengo plantado aquí. These are my cherry tomatoes. Estos son mis jitomates cherry y fresas. Miren qué bonitas van. Y plantas de flores and some flower seeds that I put here. Like sunflowers, marigolds, cosmos, puse amapolas, girasoles. Okay. Aquí va mi limón, está lleno de limones todavía y todavía tiene mucha flor. Still full of lemons and a lot of flower. This is another part of my garden. Aquí está otra parte de mi jardín. This is our guava tree. Look at the guavas. This is an Asian guava. Este es un
una guayaba asiática. La da bien grande, grandísima y blanca por dentro, muy dulce. Todavía le falta crecer. Esta crece así, así. This grows as big as like this, my hand. It's an Asian. They really, my plants really love the rainwater. Mira, a mis plantas les encantó el agua de lluvia. Ahí van saliendo las hojas de elefante, la hoja elegante. Aquí tengo, esta es una hoja de elefante que se llama Elephant Ear. Y luego aquella se llama hoja elegante, así las llamamos. And that one over there, we call it in Mexico, Elegant Ear. This is an Elephant Ear, and that's an Elegant Ear. I don't know what you guys name it here, but that's what we call it over there. This is a night jasmine. It smells so good at night. Este es un huele de noche que huele muy bonito en la noche. I put more seeds of flowers here. Aquí puse más semilla de flores y están saliendo. Y miren, este es un, mi esposo plantó un aguacate de semilla. Y ya tiene que, este aguacate tiene como 4 años. This avocado, it has like about 4 years. He planted it from seed. This avocado is from this avocado right here. Our big Hawaiian avocado. Look how big it is. It has, it's more than 27 years. And it's given us a lot of fruit, and it still has lots of fruit up there. You see it? Ahí todavía tiene muchísima fruta. Que hemos disfrutado a través de cuando mi esposo plantó esta semilla, como a los 2 años dio como 5 frutas, y de ahí en adelante empezó a dar. It took about 2 years, or a little bit over 2 years, to give its first fruits. And this is another avocado. This is a Mexico. Este es otro aguacate que tengo aquí, chiquito, un dwarf. Se llama un aguacate chiquito Mexicola. This is a dwarf Mexicola avocado. And it's very small, and it's under the big one, under this one. But still, it gets filled of Mexicola avocados, and enough for my little small family. I have different flowers here. Tengo diferentes plantas aquí, como ven. Aquí tengo un granado que también mi esposo plantó. I have a pomegranate right here, pomegranate. We have another avocado right there that he planted it from seed, and then he planted a mango from seed right there. See, aquí tenemos un mango que plantó de semilla, otro aguacate que plantó de semilla. Y miren, todas estas plantas de aquí las tenemos de, son duraznos que nacen abajo del durazno que tenemos. These are peaches that grow underneath our peach, so we put them in pots so we can sell them or give them out. And then right here we have we planted a kale, more zucchini, more radish, more tomato. Aquí plantamos más calabacitas, más rabanitos, más jitomate y espinacas, even spinach. It's coming out. And then this part right here, we have our, we planted a lot of, we're gonna put our chilies right here.
This is where all the chili is gonna go. And we have some already here that I pruned. Okay. And then we have this lemon that grows under our lemon trees. So we take them out, we put them in pots so we can sell them. I have another pineapple here. Aquí tengo otra piña. So this is how my garden looks in the month of March. Así es como se ve mi jardín en el mes de marzo después de una lluvia, after a rainy morning. And I want to show you all my amaryllis. I pruned my amaryllis plant that I have in the front of my house. And I think I have more than 50 or 60 plants that I put in pots like these. And look, they are, they're nice right there. Right here. That lemon right there. I'm gonna take this. Okay. There's more right there, and they are very nice. Aquí hay más esquejes de epiphyllum. Se llama, le dicen la dama de noche, pero aquí en Estados Unidos le dicen epiphyllum orchid. Y puse yo muchos esquejes en botes así de la planta principal que tengo enfrente de mi casa. Y miren, todos siempre sí, ahí van prendidos ya. So this is the epiphyllum. It's not the amaryllis, it's the epiphyllum. I have another one right here under my lemon tree. They love to be under the trees, not direct sun. Les gusta estar debajo de los árboles que no esté directo en el sol. So, aquí va. Aquí está mi naranjo. This is my orange. Y aquí tengo más. Esta da una flor blanca bien hermosa. This gives a beautiful white flower. This one. And I have to repot those that are coming out right there. So I can sell them. Voy a sacar esos dos hijitos para venderlos. Pero esta da unas flores real big flowers. Muy bonitas. Aquí tengo más plantas. Aquí pusimos más esquejes de geranios. So I have geraniums planted in these little pots. My crown of thorns. Este es el corona de Cristo. Y este es el mango que mi esposo plantó también de semilla. Miren qué grande está. Arriba de 12 pies. This is a big mango that my husband planted from seed.
This rain is gonna do good to it. La lluviecita la va a hacer muy buena. Aquí puse más flores. Estas se llaman renánculos. These are my plumerias. And this is a peach tree. I don't know the name, but it gives a very delicious, small, light green fruit. Very good. Look at all the bees. Ahí están las abejas polinizando este duraznito. Bueno, pues si les gusta el tour de mi jardín, por favor suscríbanse y pongan like y recomienden mi canal. Y si quieren ver más videos, pues a suscribirse y YouTube les mandará la notificación de nuevos videos. If you really like my video and you want to see more of them, just subscribe to my channel and don't forget to put your like. And I'll see you next time. Que pasen una bonita tarde. See you later.